Clark. I Brobl. Redmond yn opsiwn. Redmond croesiad ar y cynnig cyntaf to postyn pella. Pened ymddiffynol mam rhywbeth o Daniels sy'n ei gosod i Ben Clark. Ac arbediad da gan Wycherley. Holden ar gic. Hudson, y flic fach mae'r bel yn rhydd. A Clark yn syth at y golwr. Chydig o flerwch o'r gic rhydd, ond y golwr ni harbed i. Y gic gornel yn fer. Holden. A draws i Clark. Clark ar ergyd. O ymyl y cwrt. Syth at y golwr. Seintiau yn adeiladu yn bwyllog. Ac yna, Brobl yn rhoi trwyd ar y sbardun ac yn taro'r traws gyda'r ergyd. Dyna'r agosa, mae naill dyn a'r llall wedi dod. A Ryan Brobl llathen o le a ergyd danllyd yn taro'r traws. Brobl yn brwydro yn erbyn Callum Roberts. Brobl yn dal i fynd. Brobl yn ei gosod i Josh Daniels. Yr ergyd yn cael ei hatal. Daniels yn ail gyfle. A mae'r gol wedi dod o'r diwedd i'r Seintiau Newydd. Mae wedi cymryd awr iddyn nhw rwydo. Dyfal barhad a dycnwch Brobl. Yr ergyd gyntaf gan Daniels yn cael ei hatal, ond yr ail i gefn y rhwyd. Roberts. Matty Jones. Croesi ar y droed dde. Hudson yn methu darllen hediad y bel. A nawr Tels na gic o'r sbotyn. Mae chwaraewyr Drenewydd yn cwyno. Oedd y croesiad yn unuchel. Hudson heb ei darllen ni. Ac yna Astles ar Smith. Croesiad at y postyn pella. Mae Sutton i fyny amdani. Williams yn brwydro. Sutton ar y foli. A ergyd allan yn unlle. Cyfle o ddim byd. A Sutton ar foli yn rhy agos at Conor Roberts. Williams. Yr cyffyrdau cyntaf hyfryd gan Brobl i Danny Davies. Clark ar ymyl y cwrt. Chydig o le. Clark! Ni gosod i'n berffaith i'r gornel ucha. O'r diwedd mae Ben Clark di cael ei gol ac mae'n berl. Dyn ni wedi chwarae 2 munud dros y 90 a mae'r triffwyd nawr yn saff i'r Seintiau. Gol wych gan Ben Clark. Astles dros ysgwydd. Redmond yn methu darllen rhediad y bel. Robles yn troi yn hyfryd, yn ergydio. Mae'r gwiriad yn syrthio i Hartley. Ac yna dros y draws. Gwaith amddiffyn arwrol gan yr eilydd Baker. Oedd Williams yno yn barod i rwydo. It's the team victories in a row now. You've got to be pleased with that. Oh, without a doubt, yeah. In another clean sheet, you know, mind you, Conor Roberts has not had a save to make. You've got Ash Baker right at the end there making a goal-saving challenge. You know, and that's the only real opportunity they had on our goal. Like I said, corners, throw-ins, goal kicks, long throws, etc., etc. But I was really pleased that we stood up for it and defended really well. It's a tough one to take, of course, but there were positives within the performance. I thought the shape of the side and the intensity in and out of possession was very good. And like I said, we're just waiting for that one opportunity. You don't get many opportunities against TNS, and the one that came right at the end when we were 2-0 down, and then we had the Shane chance as well. But yeah, look, a decent performance, of course, but and plenty to build on now and work on for before Colwyn Bay next week. Yeah, it doesn't matter who you play, you're always favourites. How difficult is that? It's obviously hard because the expectations are high and we're expected to win every game we play, but we just work hard and go game by game and hopefully win games.